Фарнон бадзурӕд Иры фӕллойгӕнӕг адӕм. Абон национ телеуынынады фысым у Цӕгат Ирыстоны паддзахадон Тӕбӕхсӕуты Балойы номыл академион театр. Мах сымбӕлдыстӕм театры бинонтимӕ, уымӕ уӕ уарзон артисттимӕ. Базонгӕ уыдзыстӕм сӕ цард ӕмӕ сӕ куысты ӕнӕнхъӕлӕджы цаутимӕ. Цы йӕ сусӕг кӕнон, мӕхӕдӕг дӕр тынг цымыдис дӕн. Артистты куы бауарзын, уӕд ма мӕ фӕфӕнды ноджыдӕр Ау, царды та йӕхи куыд ӕвдисы? Сценӕйы иу, фӕлӕ царды та цымӕ цы хуызӕн у? Ёсы хабӕртты тыххӕй абон уыдзӕн нӕ ныхас, ӕмӕ Ёсы ныхасӕн ӕххуысгӕнӕг та мын у йӕ аивадон разамонӕг Уалыты Гиви. Ӕмӕ дӕ хорзӕхӕй, Гиви, фӕнды мӕ, цӕмӕй алкӕимӕ дӕр нӕ базонгӕ кӕнай. Абон хорз нӕ зынаргъ телеуынадмӕ кӕсджытӕм. Мӕ фарсмӕ бады адӕмон артист Тыджыты Эдик, Эдуард, Уӕрӕсейы сгуыхт артисткӕ Мелыккаты Замирӕ, адӕмон артист Цӕриаты Валери, адӕмон артисткӕ Тыбылты Анжела, адӕмон артист Албегаты Алан, адӕмон артист Айларты Асӕхмӕт, адӕмон артисткӕ Габуты Жаннӕ. Дӕ фарсмӕ бады Уӕрӕсейы сгуыхт артист Гуыбиаты Хъазбег, Уӕрӕсейы сгуыхт артист, сӕйраг режиссер Ирон театрӕн Сабанты Тамерлан, Ирыстоны сгуыхт артисткӕ Цӕрикъаты Римӕ, адӕмон артисткӕ Гусалты Светланӕ, Малхъарты Эльзӕ, адӕмон артисткӕ Персаты Тамарӕ ӕмӕ рӕхджы ардӕмон артист Заойты Эльбрус. Афтӕ ӕрыгон фӕлтӕр дӕр Тедеты Сослан, Ланиты Валера, Зӕнджиаты Ритӕ, Ирыстоны сгуыхт артисткӕ. Адӕмон артист Къуымӕлӕгкаты Валодя, цӕмӕ афтӕ дард нӕ зонын. Таутиаты Диана ӕмӕ уӕздан лӕппу. Хосонты Фатимӕ. Мах исты дӕр фӕйы никӕмӕн и, уӕддӕр дзы нӕ цӕуӕм. Бинонтӕн се рдӕг дӕр нӕ, фӕлӕ сӕ цыппӕрӕм хай абон. Ацы театр ныртӕккӕ кӕм бадӕм, фысым чи у сымахӕн, фысым уыцы театрӕн стыр традицитӕй Шекспир ӕмӕ Шекспиры фӕндаг мах нӕ бакодтам, нӕ хистӕртӕ ныууагътой стыр ном. Ӕмӕ абоны бон мах фӕзонӕм, тӕрхонгӕнджытӕ нын чи уыдзӕн, уый. Хуымӕтӕг зритель дӕр нӕ, фӕлӕ нӕ хистӕртӕ кӕд уӕлӕуыл исты, уӕд нӕм фӕкӕсынц ӕмӕ фӕзонынц, раст кӕнӕм нӕ хъуыддаг ӕви нӕ кӕнӕм, кӕм фӕрӕддыстӕм, кӕм нӕ фӕрӕддыстӕм. Алы дугӕн дӕр йӕхи рыста. Тӕбӕхсӕуты Балок хъазыди, ӕвӕццӕгӕн, паддзах Лир, уӕд ӕй йӕ режиссер ӕвӕрдта Ёсы дугыл. Ёсы дугыл сын ахсджиаг проблемӕ цы уыди, фарстатӕ. О, мах та абоны бон цыфӕнды спектакль дӕр канд паддзах Лир нӕ, фӕлӕ цыфӕнды куыст ӕз куыд режиссер, афтӕ кӕд федтон уыцы пьесӕйы мӕ дуджы рыст, уӕд мын ыл ӕнӕдзургӕ нӕй. Уӕдӕ ма баздӕхӕм, бавдӕлӕм ӕмӕ исты ӕнӕнхъӕлӕджы цау ӕрымысӕм спектаклы рӕстӕг. Ер зӕгъӕм, райсӕм цавӕрфӕнды спектакль. Уый алкӕмӕй хуыздӕр ӕвӕццӕгӕн ӕрымысдзӕн Саламон Гуыбиаты Хъазбег, уымӕ бирӕ вӕййы. Дзырдтон ӕй цалдӕр хатты, фӕлӕ ма йе рдӕр радзурдзынӕн. Иу хатт Къолаимӕ рухсаг уыд, хъазыдыстӕм спектакль «Фыдӕлты намыс». Мыл рехитӕ уыдис. Мӕ хъазӕм ӕз Тереза дӕр, Тереза дӕр рухсаг уыд. Мӕ хъазӕм йӕ рехи фӕзӕбул ис. Ме афтӕ афтӕ кӕны. Мӕ ныхӕстӕ ӕрбайрох сты. Мӕ бадмӕ. Да. Да. Мах дӕр да кӕнӕм, уӕд цы нӕ бон уыдис. Дарддӕр нӕ бон дзурын нӕ уыдис мӕ та. Да. Уӕд афтӕ нӕ? Зон афтӕ уыд куыд. Мӕстӕй иу афон рамӕсти мӕ раппӕрста. Ныррӕй фӕуды дӕр мӕ зӕххыл ныццавта. Мӕ ныхӕстӕ ӕрхъуыды кодта. Мӕ дарддӕр уӕд ахӕцдыстӕм. Худӕг хабӕрттыл кӕд дзурӕм, уӕд арӕхӕй рымысын ӕз дӕр. Усбирӕгъы хъазыдыстӕм ӕмӕ ӕз Уататы Бибойы хойы хъазыдтӕн ӕмӕ-иу ӕрбацыдыстӕм нӕ ног цӕрӕнбынатмӕ. Ӕмӕ-иу Бибойӕн йе ккойы гауыз сфӕндыримӕ ӕмӕ-иу нӕ рацыд алхатт дӕр къухӕмдзӕгъд уыди. Мӕ йӕ хӕдзар фысы уазӕг нӕ уадзут, зӕгъгӕ-иу афтӕ дзургӕ рацыди, мӕ-иу нымдзӕгъд кодтой. Алы хатт дӕр. Ныр дын Бибойӕн уӕд ӕз фӕндырдзӕгъдӕг уыдтӕн. Ӕмӕ дын иу спектаклы ма афтӕ рацыдыстӕм, мӕ дын иу къухӕмдзӕгъд дӕр нӕй, мӕ дын Бибо чи уыдын, афтӕ сагъдау куыддӕр аззади, ӕмӕ гауызӕй нӕ зынди, раз цы дзуры, уый мӕ дын афтӕ йӕ гауызимӕ рзылди мӕ дын афтӕ не понял. Аплодисменттӕ та кӕм сты? Цом ма ногӕй рацӕуа. Стӕй мӕнӕ Пӕсӕйы фӕндон дӕр арӕх ӕрхъуыды кӕнын. Гуыбиаты Хъазбег, дублертӕ уыдыстут Валерӕимӕ Ӕхсарбеджы ролы, ӕмӕ Мысосты та хъазыди Фидараты Альберт. Ӕмӕ алы спектакль дӕр искӕмӕн исты сюрприз нӕ кӕнӕм, зӕгъгӕ, мӕ-иу мын адон кулисӕйы фӕстӕ лӕгъстӕ кӕнын райдыдтой. Ӕмӕ цӕуын рӕстӕг, дам, дын куы ауыдтам, мӕй гуыццыл афӕстиат, уымӕ, дам, кӕддӕр Альберт сценӕйы цытӕ кӕнид, зӕгъгӕ. Алкӕй рацыд дӕр наизусть зыдтон. Ӕмӕ-иу гӕнӕн ис афтӕ йемӕ дзурын, Валерӕ, мӕ йӕ зын барын, тӕккӕ адон мӕ барӕй ныхӕстыл ӕфтауын, цӕмӕй Фидараты Альберт кӕддӕра сценӕйы скусид, зӕгъгӕ. Ӕмӕ мемӕ зӕрдӕбын ныхӕстӕ кӕныс дӕр ӕм тынг лӕмбынӕг хъусын, мӕ дын мӕ цӕуыны рӕстӕг куы ӕрхӕццӕ и, уӕд дын виппайды куы ныхъхъӕр кӕнин, «Мысош!» Уӕ райдӕвӕччытӕн, мӕ тӕрсын дам нӕ кодтай. Бынтон ӕрӕджы нӕм уыдис спектакль «Чепена». Мӕнӕ Валерий Заурбекович режиссер. Ӕмӕ мын уыдис мӕнӕ Эльбрусимӕ сценӕ. Раст мӕм дзурын, Михаил, кӕимӕ дзурыс, кӕ хъусӕг дӕм куы нӕй? Ай дын мӕм кӕсы мӕ дын фӕскулисӕтӕм балыгъди. Ай зӕгъын цы кӕны? Куы мӕ ныууагъта иунӕгӕй, уымӕн та йӕ рихи раныхӕсти мӕ бауади ӕмӕ йӕ аныхӕста ӕмӕ та фӕстӕмӕ ралыгъди. Мӕ зын цы кодтай, цы кӕдӕм алыгъдтӕ? Ахӕм хабӕрттӕ. Рӕстӕг цы архайдтай? Хорз у мӕ Сослан сценӕ уыди Цӕллӕгты Сосланмӕ, йемӕ кӕрӕдзимӕ цыдӕртӕ хъавыдыстӕм хъазынмӕ. Фӕлӕ мӕм тынг диссаг фӕкаст. Мӕстӕй дзурын дӕр нал уӕндыдис, мӕ рихи дам куы раныхӕса. Ӕнхъӕлдӕн Замирӕ цыдӕр зӕгъынмӕ хъавы. Уӕдӕ уын ӕз та ӕрымысдзынӕн Жалийы чындзытӕй. Жалийы чындзытӕ фӕхъаздыстӕм 19 азы. Фыццаг хатт ӕй куы сӕвӕрдтой, уӕд. Ӕмӕ ахӕм худӕджы хабар дзы уыдис мемӕ дыууӕ хатты. Сценӕйыл хъазӕм, спектакль, ӕмӕ мын дзы уыди лирический монолог. Мӕ размӕ рацыдтӕн ӕмӕ йӕ дзурын. Адӕм худӕгӕй мӕлынц. Мӕнӕ диссӕгтӕ зӕгъын, адон цӕуыл худынц, куы ницы зӕгъынц, худӕгӕй мӕхимӕ ӕркӕстӕ кодтон, мӕ ницы уынын. Мӕ та дын ныккӕл-кӕл кодтой. Мӕнӕ зӕгъын, диссӕгтӕ скодтон. Мӕ фӕстӕрдӕм нын ракастӕн, ӕмӕ дын кӕсын, ӕмӕ дын калмы хуызӕн метр дзыкку лӕууы зӕххыл. Ныр хорз мын ӕй нӕ бафидар кодтой, ӕмӕ виппайды сӕ базмӕлдтӕн, афтӕмӕй тагъд-тагъдӕй разгъордтон, ӕмӕ мӕ дзыкку рхаудта. Ӕмӕ растдӕр размӕ мӕ уыцы рӕсугъдӕй дзурын, рӕсугъды хӕстӕ кӕнын. Ныр адӕм уымӕ нӕ кӕсынц, фӕлӕ дзыккумӕ кӕсынц ӕмӕ сӕхи марынц худӕгӕй. Ӕмӕ уӕд афтӕ виппайды мӕнӕ театры хъуамӕ алы актермӕ дӕр импровизаци кӕй хонынц, нӕ? Ӕмӕ афтӕ кодтон. Мӕ хӕдзар, зӕгъын, знон, зӕгъын, мӕ дзыккутӕ къуырдтон. Ӕмӕ, зӕгъын, цӕмӕй ме фсинмӕ ма базона, уый тыххӕй, зӕгъын, сӕ бон афтӕ тагъд-тагъд абыдтон ӕмӕ, зӕгъын, кӕсут, ӕрмын ӕрхаудта, ӕрбаца кӕнон. Ӕмӕ ӕртӕккӕ фӕстӕмӕ, зӕгъын, абийдзынӕн. Ӕмӕ ма ноджыдӕр иу цымыдисаг хабар Эди хъуыдымӕ кӕныс, Дзуарыхъӕуы куы уыдыстӕм ӕмӕ Жалийы чындзытимӕ ӕмӕ рагацау ныццыдыстӕм ӕмӕ ӕмӕ дын кӕсын, о, мӕ дын кӕсын, мӕ дын Велисапетыл иу лӕппу ратӕх-батӕх кӕны клубы афынбылӕй. Загъта, лӕппу, дӕ Велисапет зӕгъын мӕм нӕ авӕрдзынӕ? О, куыннӕ дам дӕм ӕвӕрдзынӕн. Ныр нӕ лӕппутӕ иуылдӕр сӕ дзаумӕттӕ скодтой ӕмӕ фӕсклуб бадынц. Ӕмӕ дын зӕрмӕ дзаумӕттӕ скодтон, ӕмӕ велисапетыл бабадтӕн ӕмӕ клуб афӕмбылӕй разил-базил кӕнын. Ныр мӕнӕ Эдик, Суанты Хъазыбег, уыдон бадынц, мӕнӕ Гуыбиат Хъазбег, чи тамако дымы, чи сӕрдыгон уыдис. Мӕ адӕм рӕгмӕ цыдысты, уымӕн ӕмӕ чи хъуг дыгъта, цалынмӕ о, сӕ фосмӕ нӕма, ӕмӕ уӕдӕ мах дӕр цы куыстаиккам. Ӕмӕ кӕсӕм дардӕй иннӕ клубы иннӕ фарсӕй ӕрбацӕуын велосипедӕй ма донмӕ кӕсын, куыд бадынц, уымӕ. Ныр дзы пысыра чи уый астӕумӕ. Ме цӕмӕй стонмӕ цӕуын, цӕуын мӕ дын. Ӕвиппайды цыдӕр фӕдӕн. Ныр адон кӕсынц, адӕймаг ӕрбацӕуы, Замирӕ велосипедыл мӕ цыдӕр фӕцис. Ӕмӕ ахӕм дзыхъ цы уыдис, дзыхъ нӕ, мӕ сӕрбынмӕ дзыхъхъы ныххаудтон велосипеды. Мӕ мӕ къӕхтӕ уӕлӕмӕ тил, велосипедӕн йӕ цалх тилы. Ныр Эдики дӕр базгъордтой Казикитӕ мӕ мӕ кӕсыс мӕ дзыхъхъӕй мӕ мӕ сластой мӕ Хуыцау Уын табу ницы мын уыдис, фӕлӕ худӕгӕй амардысты, ахӕм диссаджы хабӕрттӕ уыдис. Цауын табу. Ӕмӕ уӕд зӕгъӕм мӕнӕ костюмты хабар. Зӕгъӕм, актерты зонын, уӕ бинонты хсӕн мӕ-иу спектаклы агъоммӕ дыууӕ сахаты, дыууӕ сахаты, ӕртӕ сахаты раздӕр иу ӕрбацыдис мӕ-иу гримерный йӕ уӕлӕдарӕс алцыдӕр дзы хъуамӕ бӕлвырд куыд уыдаид. Уыдон уыдысты Балаты Валодя, Тӕбӕхсӕуты Балона. Ӕмӕ уӕддӕр кӕддӕр цыдӕр хъуаг уыдис костюмы. Мӕ уый тыххӕй спектакль нӕ райдыдта йӕ афоныл. Сымахӕн искуы ахӕм цау ӕрцыдис? Канд актерты хъазт сценӕйы цыдӕр уӕлахиз нӕ дӕтты, фӕлӕ ма актертӕн чи ххуыс кӕны, уыцы цехтӕ дӕр. Афтӕ. Ӕмӕ ирон театры костюмерон цех чи у, Габысаты Ирӕйын разамынд дӕтты. Йодоныл алы актер дӕр йӕ зӕрдӕ дары. Ӕмӕ нырма мӕнмӕ гӕсгӕ ахӕм цау нӕма уыдис, ӕмӕ мӕнӕ кӕнӕ ӕнцъылдтӕ ӕрхаста костюмтӕ, кӕнӕ цыдӕр дзы ферох ис. Ӕмӕ дзы уый тыххӕй, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ актерты номӕй йын стыр бузныг зӕгъдзынӕн йӕхицӕн дӕр ӕмӕ йемӕ чи кусы, уыдонӕн дӕр. Театр афтӕ уарзы, ӕмӕ дзы рагӕй кусы ныр, ӕмӕ йын бузныг зӕгъын нӕ бон у. Ӕрӕджы нӕм уыди спектакль «Ӕрдхорды фсымӕртӕ». Мӕ автобусы лӕууынмӕ фӕцӕйцыдтӕн мӕнӕ ацырдӕм. Мӕ мӕ разӕй дыууӕ чызгы цӕуынц. Мӕ тынг хъӕрӕй цӕуылдӕр дзурынц. Мӕ барыны сын сӕ ныхас хъусы мӕ дзурынц: Ерхъазан йӕхи цӕмӕн амардта? Да он не прав был, мӕ ахӕм зӕрдиаг. Мӕ йыл ахъуыды кодтон, кӕс ма зӕгъын, ацы куыд афтӕ куы нӕ фӕзӕгъынц, театрмӕ ничи цӕуы, фӕсивӕд ӕвзаг нӕ зонынц, фӕлӕ ма бакӕсут, уыцы чызджытӕ рацыдысты, мӕ цас фӕныхӕстӕ кодтой пьесӕйыл, уый мӕм тынг диссаг фӕкасти, мӕ мын ӕхсызгон уыди. Алан, цавӕрдӕр рӕстӕг уыдтӕ мӕ коллегӕ. Фӕлӕ дӕм куыд мӕ коллегӕ нӕ дзурын, фӕлӕ куыд мӕ уарзон актермӕ. Ты заргӕ искуы акодтай сценӕйы? Кафгӕ искуы акодтай сценӕйы? Мӕнӕн арс мӕ хъусыл ныллӕууыд, мӕ дыууӕ хъусыл дӕр, ӕвӕццӕгӕн, уымӕ гӕсгӕ заргӕ сценӕйы никкодтон, кафгӕ ныр дӕр акӕнин, стӕй кӕнын. Уырызмӕджы ӕрцыдмӕ дзӕбӕхӕй сӕр Хуырымты Уырызмӕг. Уый дӕр сценӕйы иу куплет дӕр никуы азарыди, иу ныхас дӕр никуы азарыди, стӕй кафгӕ дӕр. Стӕй Къола Саламты. Уыдон ӕрцыдмӕ дзӕбӕхӕй сӕр фӕцӕр. Тӕбӕхсӕуты Бало, уый дӕр о, уый дӕр, уый дӕр. Алан, исты ахӕм цымыдис цау ӕрцыди дӕ куысты мидӕг? Цымыдис цауӕй фылдӕр цы ис, ӕвӕццӕгӕн, театры адӕммӕ налы къахдзӕф дӕр цымыдис фӕкӕсы. Уымӕн ӕмӕ махмӕ дыууӕ цӕстӕй нӕ, фӕлӕ цыппар, ӕхсӕз цӕстӕй фӕкӕсынц, ӕвӕццӕгӕн, адӕм. Дӕ ныхӕстӕ исын. Ӕриу фыццаг-иу актертӕм-иу афтӕ, мӕнӕ цыма зӕххыл дӕр нӕ цыдысты, мӕнӕ уырысмӕ, зӕгъгӕ, небожители, мӕнӕ цыма кӕцӕйдӕр мӕнӕ зӕдтӕ иу ныхасӕй. Алы актер дӕр театрдзаумӕ афтӕ кастис. Ӕмӕ абон дӕр уыцы фӕткӕ, ӕвӕццӕгӕн, цӕры. Цӕры, фӕлӕ мӕмӕ гӕсгӕ афтӕ ӕввахс нал у, уымӕн ӕмӕ раздӕр, мӕнӕ куыд загътой, интернет нӕ уыдис, телевидениимӕ уыйас нӕ кастысты, ӕмӕ-иу театрмӕ куы рбацыдысты, уӕд сӕм ӕцӕгӕйдӕр ӕз мӕнмӕ дӕр афтӕ кастис, цыма театры зӕдтӕ цӕры. Мах дӕр хуымӕтӕг адӕм стӕм, мах дӕр афтӕ зӕххыл цӕуӕм, фӕлӕ цыдӕр ис, цы нӕ хицӕн кӕны иннӕ адӕмӕй, уый. Уый та, ӕвӕццӕгӕн, у сценӕ. Сценӕ хуымӕтӕджы нӕ вӕййы дыууӕ метры уӕлдӕр, залы чи бады, уыдонӕй, ӕмӕ хуымӕтӕджы не рбацӕуынц, цы нын зӕгъынмӕ хъавынц ацы артисттӕ, цы зӕгъдзысты, ӕмӕ цыппар ӕхсӕзгай цӕстӕй уымӕн фӕкӕсынц ӕмӕ цӕмӕдӕр фенхъӕлмӕ кӕсынц. Ерсын кӕд нӕ бон Сӕ царды мидӕг мӕн Анжела куыд загъта, уыцы дыууӕ чызджы ацыдысты мӕ цӕуылдӕр хъуыды кодтой мӕ театрӕй куы рацӕуынц, уӕд цӕуылдӕр фӕхъуыды кӕнынц, уӕд мах дӕр, ӕвӕццӕгӕн, нӕхи амондджын фӕхонӕм. Зоя, кӕд мын бар радтат, уӕд мын мӕнӕ Эльбрус театрдзауты кой ракодта. Ӕвӕццӕгӕн, театрдзауты дӕр мах бахъуыды кӕнӕм. Уыдон ма афтӕ кӕсы мӕ сӕ нӕ уынӕм, фӕлӕ сӕ тынг дзӕбӕх уынӕм. Ир мӕнӕ Аланчиуи хъазыди. Ӕвӕццӕгӕн-иу 20 азы размӕ уынгты лӕппу, бродяга, Хуыгаты Георӕй сывӕрдта. Ӕмӕ-иу размӕ куы рацыдыстӕм фӕс-спектакль, уӕд-иу Аламмӕ иу зӕронд уырыссаг ус ӕнӕмӕнгӕй хъуамӕ ссыдаид ӕмӕ-иу дидинджытӕ рхастаид. Иу бон дӕр нӕ фӕцух кодта, иу бон мӕ та йӕ къуылых-къуылыхгӕнгӕ тыххӕй-иуӕй уӕлӕмӕ сиргъӕвтой мӕ та йын дидинджытӕ радта. Ерма мӕныл та ахӕм хабар цыд. Дыууӕ чындзӕхсӕвы хъазыдтӕн розыккайы. Мӕнӕм иу афон кӕд ӕй хъуыды кӕнут, уӕд нӕм цыдис иу мӕгуыр лӕг. Ӕвӕццӕгӕн, уынгты цӕрӕг уыд. О, афтӕ иу. О, ӕмӕ рацыдыстӕм размӕ, адӕм ӕмдзӕгъд кӕнынц, мӕ дын алкӕмӕн, алкӕмӕн дӕр дидинджытӕ хӕссынц, ацы лӕг дын мӕм ӕрбагӕпп кодта, мӕ дын мӕм цыдӕр радта. Мӕ кулисӕтӕ ӕхгӕдтой, мӕ мӕм иуылдӕр кӕсынц, ӕмӕ цыдӕр радта. Мӕ дзы уыди сахаты бус, скъуыд сахаты бус. Стӕй та дын дыккаг хатт спектакль, мӕ та дын мӕ сахатӕн йӕхи йӕхи рбахаста. Ахӕм цыдӕр ӕнахуыр диссаджы зрительтӕ нӕм вӕййы театрдзаутӕ. Хуссар Ирыстонмӕ скодтам гастрольтӕ ӕмӕ хъаздысты Нафимӕ Нафигайы чызджытӕ. Мӕ фыццаг акты мах дӕр уыдыстӕм ӕз Вова ӕмӕ Тимур, фӕлӕ дыккаг акты мах нал стӕм. Мӕ рацыдтӕн залы ӕрбадон, мӕ кӕсы мӕ Сурен, стыр рухсаг уыд. Мӕ Сурен цыдӕр рӕсугъд сылгоймаг. Ӕмӕ йӕ театрмӕ ӕрбакодтам, ӕрбадти. Сылгоймаг уырыссаг уыди, мин афтӕ. Сурен, о чем они говорят? Ну, хъӕбул, Энчитӕ говорят, Диана дзуры Светӕ, уый дын дӕ фыд куы базона, дын дӕ дзыккутӕ дӕ къухмӕ ратдзӕн. Мӕнӕ афтӕ, сцене, о, ну, она говорит, если отец узнает, волосы прямо в руки даст. Маден сылгоймаг афтӕ, да, Сурен, так, да, да, у нас очень строго, хъӕбул, очень строго. Ма та разӕй бадынц. Ныр Сурены нӕдӕр спектаклы мӕти, нӕдӕр никемӕти. Ну, тынг рӕсугъд сылгоймаг бады йӕ фарсмӕ. Ма та цыдӕртӕ дзурынц, дзурын да. Сурен, они о чем, а сейчас они о чем говорят, ма? Ну, дзурын, дзурын, ну, хъӕбул, это очень сложно перевести, это невозможно. Нырым бӕзджын хъӕлӕс нӕ уыди, нӕма. Вӕццӕгӕн алкӕй дӕр хъыгдардта, нал никӕйуал уыдта. Разы чи бадт, уыдон хъуыр-хъуыр кӕнынц, типа, куы ма дам нӕ бауарзид, спектакльмӕ бакӕсын, бауарзат нӕ. Мӕ сурӕн дзуры, эй, сабыр бадут, сабыр спектакльмӕ кӕсут. Ма сӕ хъыгдард. Сурен худӕг уыд, Сурен. Бекъойты Розӕ сывӕрдта Орадау тутыр. Ӕмӕ дзы сӕйраг роль хъаздыстӕм мӕнӕ Светӕимӕ, Фарийы роль. Ӕмӕ куыддӕр спектакль фӕцис, афтӕ ӕрбазгъордта ӕмӕ мӕ хъуырыл цыдӕр бакодта. Ӕмӕ иууылдӕр сылгоймӕгтӕ, нӕлгоймӕгтӕ уыдысты уыцы спектаклы адӕмон сценӕты. Ӕмӕ дын куыддӕр ӕхгӕдта занавес, афтӕ дын иууылдӕр базгъордтой, мӕ дын малвар салӕуд стыр радта, стыр радта. Уӕд мӕ занавес фегом ис, мӕ иууылдӕр афтӕ Мӕ мӕхӕдӕг ӕм кӕсгӕ дӕр нӕма ӕркодтон. Ме ркастӕн ӕмӕ Ӕвзист рӕхыс Чырыстиимӕ. Стӕй та дын ӕндӕр спектакльмӕ ӕрбахаста цыхт, фӕстаг хатт та ма схаста хӕрынкъа. Стӕй дын уӕд дыккаг бон ӕрбацыдис, дуармӕ дын лӕууын, мӕ дын афтӕ, бахатыр, дам, кӕ, Замирӕ, уый, дам, мӕ фыды хӕрынкъа уыдис. Нӕ, дам, ӕй зыдтон, цы, дам, дын балӕвар кодтаин, уый, ӕмӕ, дам, ма мын ӕй фӕстӕмӕ ратт. Советон рӕстӕджы ахӕм ӕгъдау уыди, ӕмӕ-иу алы районмӕ дӕр скодтой отчетный концерт. Ӕмӕ ацыдыстӕм Елхотмӕ отчетный концертимӕ, ӕз та уыдтӕн концертӕн йӕ амонӕг. Ӕмӕ дзы ӕрцыди дыууӕ худӕджы хабары. Фысджыты къордӕн уыди Царионти Резван. Куыд композитортӕ, куыд фысджытӕ, уыдон хицӕн къорд уыдысты. Ӕмӕ дын афтӕ. А сейчас свои стихи прочитает Ходы Камал насчет Ленина. Уый дын иу. Дыккаг. Мӕхӕдӕг рацыдтӕн концерты размӕ Нодар Думбадзейы радзырдтӕ бакастӕн. Мӕ мӕм цымыдис фӕкастысты дзӕбӕх радзырдтӕ. Ӕмӕ рацыдтӕн ӕмӕ радзырдтон адӕммӕ. Осетинский национальный танец «Симд». Солист ансамбля Нодар Думбадзе. Нодар, Нодар Плиевы бӕсты Нодар Думбадзе. Уӕдӕ нӕ кӕстӕртӕн ныхасы бары бӕсты зарыны бар раттӕм. Табуафсидджызтӕ. Амонд мӕм куыд хӕстӕг уыд, Стыр амонд кӕддӕр, Усгуртӕ нӕм цас фӕцыд, Амӕй-ай хуыздӕр, гъей, Усгуртӕ нӕм цас фӕцыд, Амӕй-ай хуыздӕр. Салимы дзы кафыдтӕн фӕндыримӕ рог, Салимӕ дзы зарыдтӕн хурныгуылды онг, Гъей, Салимӕ дзы зарыдтӕн хурныгуылды онг. Баззадтӕн мӕ къонайыл, уарзон ма бӕлгӕ. Баззадтӕн мӕ къонайыл, иунӕгӕй кӕугӕ. Гъей, баззадтӕн мӕ къонайыл, иунӕгӕй кӕугӕ. Томайы зоны иу аргъау хъазыдыстӕм ӕмӕ уыдыстӕм гастролты Чъребайы. Ӕмӕ дзы уыд ахӕм сценӕ уыдис, Цӕргӕсты Дзамболат мыдгӕс уыди. Мӕ йемӕ сценӕмӕ мыд ӕрбахаста, мӕ мыд хордта. Сӕгмыд? О, сӕгмыд. Мӕ рихитӕ. Ӕмӕ сывӕллӕттӕ ӕрбахудтой, мӕ сывӕллӕттӕ бадынц мӕ иу иннӕйы фӕрсы. Ай сӕг спектакль уыди, куклат театр уыди сӕг спектакль. Мадам, сӕг у сӕг спектакль у. Уалынмӕ мыд чи уый рихитыл баныхӕстис. Ӕмӕ хӕры мӕ рихитӕ мын рахаудысты, мӕ сӕ райста, мӕ кӕсы мӕ рихитӕ, мӕ рихитӕ хӕррайдтат мӕт. Мӕ нин афтӕ, нӕ дӕ загътон куклат театр уӕлӕ ма кӕсӕ рихитӕ бахордтон. Уӕд къоламӕрдты рухсаг уӕд никуы ма ферох уыдзӕнис уыцы хабар. Зӕххон хуыцӕуттӕ хъазыдысты. Ӕмӕ сын стайд уыдтӕн режиссеры ӕххуысгӕнӕг. Мӕ йӕ къах, цӕф къах чи у, худӕг. Уӕдӕ мӕ кастильтыл уыди. Кастильтыл, о. Кастильтыл, мӕ йӕ ферох и. Дзӕбӕх къах систа уӕлӕмӕ, цӕф къах ӕрраздис. Ӕмӕ адӕм бабын сты худӕгӕй. Не, не, не ӕмбӕрста, цӕуыл худынц, уый. Сцена хъазтимӕ, ӕз кӕсынмӕ, раз, мадам цы хабар уыдис, базон, дӕ цӕф къахы рацыдтӕ. О, афтӕ кодта, мӕнӕ куыд фӕрӕдыдтӕн. Ныр ӕз бадын мӕ та йӕхи цӕттӕ кодта, мӕ къола, бахатыр кӕн, уыцы къахыл та ма рацу. Мӕ та уыцы къахыл фӕцӕуы. Фӕлӕуу иннӕ къахаив, дӕ къахаив. Ме къах фӕивта. Ази сцена хъазти, рази мӕ дам, дӕ куыд кастӕн, дам, цӕуыл дам хъуыды кодтон, зос, Херӕй дӕр мӕн ахуыр кӕны. Афтӕмӕй, дам, раст уыдтӕн, скъахты дам фӕцӕйцыдтӕн. Мӕнӕ Валеры сывӕрдта чызгыскъӕфджытӕ. Ӕмӕ хъазӕм иу фӕстагмӕ сӕ сылгоймӕгтӕ ахастой. Ӕмӕ Бекмырзты Хсар райӕй ахаста, систа йемӕ. Стӕй уӕд цӕрӕгты цӕрӕг Валек чи мӕ раз разбас кӕны. Мӕ уӕдӕ хӕрзхуыздӕр афтӕ нӕ уыдтӕн. О, уӕд нӕма, уӕд нӕма уыдтӕн. Ӕмӕ ды разбас кӕнымӕ, хӕсыл цы кӕны Хуыцау хатыр, уый ахаста, бакс-бакс кӕнымӕ. Афтӕ ӕрбамӕсты дӕн. Ӕмӕ йын мӕхӕдӕг фӕхӕцыдтӕн, фелвӕстон ӕй. Ӕмӕ йын мӕхӕдӕг мӕ хъӕбысы ахастон. Адӕм бабын сты, ахӕм худт фӕкодтой, ахӕм чызгыскъӕфджытӕ. Роль куыд бахъуыдыгӕнгӕ вӕййы? Никуы вӕййы афтӕ ӕмӕ айрох иу цалдӕр репликӕйы айрох вӕййы. Фылдӕр вӕййы фыны, нӕ? Фыны. Ӕвӕццӕгӕн, ахӕм актер нӕй, йӕ фыны чи нӕ федта. Ӕмӕ мӕнӕ спектакль нӕ зонын, цы бакӕна, уый. Адӕймаг хид дон фесты, о. Никуы фӕпайда кӕнут уӕхи ныхӕстӕй, ӕрзӕгъын ферох уӕ роль кусгӕ-кусын спектаклы. Мӕнӕ Гуыбиаты Хъазбег куыд загъта, ну да, ну да, ну да. Иу хатт та искуыдӕм исты ферох вӕййы, зӕгъгӕ, ӕнӕмӕнг ферох вӕййы, иуылдӕр удгас адӕм стӕм. Ӕмӕ чи зӕгъа, никуы ницы ферох и, зӕгъгӕ. Гӕды ныхӕстӕ кӕн. Гӕздӕнты Булатимӕ Мызурмӕ концерт аластам. Ӕмӕ фадауы тъӕпӕн ӕмӕ тынг бирӕ рӕстӕгӕй зарыдтӕн. Ӕмӕ мӕм-иу Булат оркестримӕ куыста, уӕд мӕм-иу кӕсгӕ дӕр никуы кодта, уымӕн ӕмӕ мӕ ныхӕстӕ алхатт дӕр тынг хорз зонын. Мӕ дзы ахӕм райдиан уыди: Фадауы тъӕпӕн зӕлдаг уыгӕрдӕн, хей, йӕ бӕрӕг астӕу. Цы бӕлас зайы? Цавӕр бӕлас уыди, уый нал хъуыды кодтон. Мӕ дын мӕнӕ мӕнӕ фынфенӕгау, зӕгъгӕ, ӕрдӕбон кӕй кой кодтам, мӕ дын зарын. Фадауы тъӕпӕн, зӕлдаг уыгӕрдӕн, хей, йӕ бӕрӕг астӕу. Зӕгъын, бӕлас уыди ӕртӕ дамгъӕйы, фӕлӕ фӕр, тӕрс, бӕрз, фӕлӕ мӕ цавӕр уыди, цым, хӕстӕгдӕр ӕм не рбацыдтӕн, мӕ сӕ куыстон. Фадауы тъӕпӕн зӕлдаг уыгӕрдӕн, хей, йӕ бӕрӕг астӕу. Бӕлас зайы, хей. Мӕ дын Булат уый каудта, уыдтӕн афтӕ. Цым! Мӕ дын дарддӕр ныхӕстӕ зарӕг куыддӕр фӕци, мӕ фӕстӕ кулисӕт фӕстӕмӕ раздыстӕм мӕ йын ӕвзӕр. Булат, цымӕ ма мын ӕй зӕгъын загътай, мӕ иннӕ ныхӕстӕ дӕр мӕ зӕгъын фӕцӕйрох кодтай. Ахӕм цаутӕ дӕр ӕрцӕуы. Ноджы ма Зарӕджы кой скодтай, ӕмӕ зарӕджы кой скодтай, бахатыр кӕн, дӕ ныхӕстӕ нӕ айстон. Ӕмӕ гъер зарӕг ӕрцагуырдта мӕ зӕрдӕ. Саутӕ мыдхуызтӕ иууылдӕр дзӕбӕх стут, стъалытӕн зӕххыстӕн, иууылдӕр дзӕбӕх стъалытӕн зӕххыстӕн. Чи рцӕудзӕн мӕ талынг уатмӕ, чи йӕ срухс кӕндзӕни, къулсӕрӕй цыма мӕ номыл цавӕр чызг лӕудзӕни? Цӕй цы худут, чызджытӕ, саутӕ, буртӕ, мыдхуызтӕ, иууылдӕр дзӕбӕх стут, стъалытӕ зӕххыстӕн, иууылдӕр дзӕбӕх стут, стъалытӕ зӕххыстӕн. Боны цъӕхтӕй сауизӕрмӕ хуры тынтӕ ӕхсын, хуры тынтӕй чындзы ног уат аив кӕнын ӕхсӕв. Цӕй цы худут, чызджытӕ, саутӕ, буртӕ, мыдхуызтӕ, иууылдӕр дзӕбӕх стут, стъалытӕн зӕххыстӕн, иууылдӕр дзӕбӕх стут, стъалытӕ зӕххыстӕн. Ома, зӕгъ, мыл цы рцыди мӕнӕ хӕрзрӕджы. Мӕнӕ Вова куы рбацӕуы инӕлар цуанӕй. Цавӕр спектакль? Чепена. Уӕд ӕз кӕрты вӕййын, мӕнӕ дӕ мысытӕ дын хъахъхъӕнзӕг. Мӕн ныр зрители уӕддӕр, кӕсгӕ йӕм нӕ кӕныс, фӕлӕ йӕ уӕддӕр, мӕ ды сӕ хъусын, мӕ он там реально пьяный. Мӕ дын ын иннӕ афтӕ, мӕ сӕ хъусын. Ердӕм амын по-любому дӕр сывӕллӕттӕй нӕ дам цы пример дам сын бакус-ма дам нау дам ӕвӕццӕгӕн вот дам йӕ текст куыд хъуыды кӕны. Ныр поклонмӕ куы рацыдтӕн, уӕд рацыдтӕн ӕмӕ афтӕ айд кодтон, нӕ мад уынӕн афтӕ кӕны. Мын ӕгъдӕуттӕ дӕр ма фӕкодтой. Цӕвиттон, Кокайы Тотрадзӕн юбилей уыди театры. Ме мӕхи ӕмдзӕвгӕтӕ кастыстӕм. Ӕмӕ ӕрмӕ рацыд, ӕмӕ мӕ фӕстӕ та хъуамӕ кастаид Битарты Алыксандр. Мӕ рацыди микрофон райста мын афтӕ, куыд афтӕ, мӕ рлӕууыди кӕсӕны раз, мӕ репетици кӕны. Ныр микрофон кусы. Мӕ сценӕйыл уым дзурын, мӕ мемӕ ма чидӕр дзуры. Ме фӕхъӕрдӕр кӕнын, айдӕртӕ фӕхъӕрдӕр кӕнын. Отӕрогӕй фӕхъӕрдӕр кӕны, айдӕртӕ фӕхъӕрдӕр кӕны. Уӕдӕ Фидараты Златы зӕгъы, мой сцены стахти улымы этой залы. Мынам, чи дам, чи дам ма дзуры, ӕмӕ тива. Цас афтӕ. Узнам нӕ дӕр, да микрофон да кусок кӕндӕлы. О, мӕнӕ дам диссаг. Уырдге раст да куы рацӕйцо, цас его размӕ фӕцин ӕвджау. Хирдам ма цӕуон, дзурун дам ма. Цыбыр дзырдӕй хъазыдыстӕм Цола ӕмӕ нын дзы уыди дублерство, зӕгъгӕ. Мӕ мӕ рад нӕ уыди хъазын. Хӕдзары цыдӕр хабӕрттӕ кӕнын, стӕй дын мӕм Одзара дзуры, кӕмдӕр рацу, мӕнӕй афтӕ Тома не рбацыди, зӕгъгӕ, мӕ рацу ма ахъаз. Ӕз зӕгъын ӕй ахъазон Томайы бӕсты мӕ дам уд, дам, ныхӕстӕ зоныс, зӕгъгӕ. Ӕз дӕр дын мӕхи арӕвдз кодтон, мӕ дын дугъ-дугъӕй ӕрбатахтӕн театрмӕ, дзаумӕттӕ акодтон, сценӕмӕ рацыдтӕн, хъазын. Фыццаг картинӕ скодтам, дыккагмӕ дзы ахӕм ныхӕстӕ вӕййы. Чызджытӕ кӕрӕдзийыл дон нӕ фӕкалӕм, чызджытӕ, мӕнӕ ма нӕ дзаумӕттӕ раласӕм, науӕд фӕрынчынтӕ уыдзыстӕм, мӕнӕ ничиуал ракурдзӕн. Уӕд ын радзырдтам, нӕхи ауагътам сценӕйыл, дзаумӕттӕ хус кӕнынц, зӕгъгӕ, уалынмӕ дын кӕсын мӕ дын Томӕ мӕ сӕрмӕ ӕрбалӕудти. Йӕ дзыккутӕ, пыхцылтӕ мӕ дын хъӕр кӕны. Чызджытӕ нӕ дзаумӕттӕ раласӕм, нау нӕ лӕппутӕ нал ракурдзысты. Мӕ дын ӕм афтӕ скастӕн, мӕ зӕгъын, цы уый зоныс, мах цӕугӕ загътам. Ӕрдӕгырсаг. Иугӕр афтӕ рауадис, уӕд ӕз дӕр зӕгъон, цӕмӕ байрӕджы кодтон. Уӕд Казик, Казик уыди, Хъазыбег уыди разамонӕг, нӕм касти, балкъонӕй кастис. Ӕмӕ ӕз та зиан уыдтӕн, мӕ телефон ахуыссын кодтон. Мӕ уӕртӕ уазӕгуаты бацыдтӕн кӕмӕдӕр ӕмӕ бадын ӕмӕ мӕ зӕрдӕ уӕддӕр хсайдта, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ дын иу афон мӕ телефонмӕ куы ркӕсин, мӕ дын фӕнддӕс Зарайӕ звоноктӕ. Аллах, зӕгъын, цыдӕр ӕрцыди. Дзурын ӕмӕ, дам, Персаева, спектакль дӕм и. Тӕхгӕ ӕрбатахтӕн, ӕрбатахтӕн гримеркӕмӕ батахтӕн, мӕ къаба нӕй. Зӕгъын, мӕ къаба кӕм и, мӕ къаба нӕ дӕттынц. Гъер мын къаба куы рбахастаиккой, уӕд уыцы сценӕмӕ ӕз нӕ байрӕджы кодтаин Света. Мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, иу дзыкку ма абыдтон, мӕ рагӕпп ластон. Мӕ дзыккутӕ мӕ афтӕ лӕууыдысты, афтӕ. Пыхсы рахаста. Хъодыгонд зӕд нӕ, мӕ Сугъаты Хъазбег хъазди Борӕханы. Гӕлӕуты Зӕлинӕ та хъазди, схуынди чызджы хъайтар. Зӕринӕ, нӕ? О, ӕмӕ Хъазбегӕн йӕ сӕрыл дзыкку нӕ зайы. Мӕ йын Мзи афтӕ, ӕз дам дын дзыккутӕ скӕндзынӕн. Мӕ йын Казик афтӕ, хорз, ме ныр Зӕринӕ, Гӕлӕуты Зӕринӕ нӕ зоны, ам цыдӕр цытӕ цӕудзӕн, уыимӕ. Сугъаты Хъазбег уӕлӕмӕ ссыди, ныр уый уыди сдача. Зачем ви фыццаг премьера, нӕ, Вова? Зоныс, если кой кӕнын, нӕ? Мӕн мзиячи уый цыдӕр шампанский пробка, дам, зажигалкӕй куы ссудзай, уӕд ӕй афтӕ сӕрыл куы акӕнай, сӕр ссау вӕййы. Мӕ мӕнӕ цыма дзыккутӕй уый. Мӕ мӕ казик йӕ сӕрмӕ кӕсы, ныр дзыкку разади, нӕ? Сау-сауитӕ дардта сӕр. Фӕлӕ Гӕлӕуты Зӕлинӕ нӕ зоны. Спектакль райдыдтам, фыццаг фембӕлд Борӕхан ӕмӕ Зӕринӕимӕ. Зӕринӕ ратахти, ӕз гӕпп кодта, Казик ӕрцахста мелуале, йӕ цӕсгом афтӕ йӕ сӕрыл рахау-бахау кӕны. Мӕ Казик чи? Мадам мӕн афтӕ руагътон бынмӕ, нӕ? Мадам мӕнӕ Кузя. Мӕнӕ, дам, сау-сау, ныр ӕй Зӕринӕ нӕ зоны. Ныр Казик худы, Зӕринӕ нӕ зоны, цы цӕуы, уый. Мадам Мазалина ждам уарзондзинады текст дзурын. Ай ныр худы йӕ цӕсгом. Залинӕ сценӕйыл фӕуагъта, алыгъди ме. Химӕ кӕсӕм ма кӕсӕм, йӕ цӕсгом мӕгуыр иууылдӕр сау. Иу Сугъаты Хъазбег. Вот та дын иу афон спектакль хъазт, ӕмӕ нӕ шахматы пьесӕ Бакомы сӕниатджыг ӕмӕ дзы мӕм нӕ бубус иумӕ уыдыстӕм. Ма дзы уыди зарӕг Бубусӕн, гыццыл зарӕг. Гитарӕ дыууӕ куплеты зарыди. Мӕ тӕккӕ ног бинонджынӕй. Мӕгъӕццӕгӕн йӕ тӕккӕ уарзонӕй дӕр мӕ Зӕхи зарӕг бакодта, иу хсӕзавд куплет уыди вӕццӕгӕн. Ме унал унаффӕ кодта. Омеу бадун, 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 хъалмеу кӕсӕм йӕ кӕд фӕуыдзӕни зарджыгӕ. Ме фон нал фӕлут, Ӕрбыджон, цӕсгом зони, цабар зӕгъын, цуй цавӕр дӕргъӕй дӕр мӕ зарӕг зӕгъын. Цы зӕгъын ӕрцыди, мӕ дымын афтӕ. О, мӕ дам, цӕсгом дӕуыл нӕй дӕуыл. О, ма зон, сӕ тыххӕй зӕгъыс. Ревизорӕй дам дын даргъдых спектакль, ме дам дзы къӕзӕнӕг куы сарӕзтай. Ды дам дзы къӕзӕнӕг цӕсгомы сарӕзтай. Кӕмӕй схъӕу, фӕлыгъдысты йӕ адӕм. Чи горӕтмӕ, чи дарддӕр, чи кӕдӕм. Баззадис ма ӕрмӕстдӕр уым сӕ бадӕн. Кӕм-иу сӕ ныхас акодтой изӕр. Ӕнӕхъӕн хъӕуы дуармӕ дард рухс судзы. Ӕвӕццӕгӕн ма чидӕр уым цӕры. Мӕгуыр зӕронд лӕг та Хуыцаумӕ кувы. Йӕ цӕстысыг йӕ хӕдонӕй сӕрфы. Йӕ хистӕр лӕппу ацыди уырысмӕ. Йӕ астӕуккаг та горӕты цӕры. Йӕ кӕстӕр лӕппу нал цӕуы хӕдзармӕ. Мӕгуыр зӕронд мӕтӕй йӕхи хӕры. Йӕ тӕригъӕдӕй барызтысты хӕхтӕ. Суадонӕн дӕр нал хъуысы йӕ хъӕр. Уӕд сӕ фале дон сабыргай куы цӕуы. Цӕмӕн зӕронд лӕг иунӕгӕй цӕры? Уӕд сӕ фале дон сабыргай куы цӕуы. Цӕмӕн зӕронд лӕг иунӕгӕй цӕры? Хӕххон дидинӕг, уый дӕр Дзандзирахъхъӕй уыцы зарӕгмӕ оркестр цӕгъды мӕ уый дӕр, ӕвӕццӕгӕн, иу ссӕдз азӕй фылдӕр зарыдтӕн. Мӕ зарын, иу куплет азарыдтӕн, уал мӕ дыккаг куплет райдайын хъӕуы. Уӕрмы ныххаудтӕн. Зӕгъын, хӕм ныхӕстӕ нӕ уыди, мӕхинымӕр хъуыды кӕнын. Мӕ дын Булат оркестримӕ, мӕ дын мӕ йын афтӕ кодтон. Мӕ уӕддӕр ӕй не мбар Булат дарддӕр цы уыдзӕни. А, мӕ йӕм бацыдтӕн мӕ. Мӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын ӕртыккаг куплеты мӕ бахизын хъӕудзӕнис, зӕгъӕм. Ӕртыккаг куплетмӕ тынг ныфсджынӕй бахызтӕн, фӕдӕн зард мӕ зӕгъын, уарзондзинад ахӕм диссаг у. Мӕ зӕгъын, адӕймаджы дзыхы ныхӕстӕ дӕр нал фӕбад. Мӕныл дӕр уӕдӕ мӕнӕ Жаннӕмӕ гӕсгӕ ӕз дӕр ӕрхъуыды кодтон. Концерт мын уыдис, мӕ мӕхӕдӕг цы зарджытӕ ныффыстон, уыдон. Мӕ сын сӕ ныхӕстӕ иууылдӕр куы нӕ зонын, нӕ, фӕлӕ сӕ уӕддӕр айрох кӕнын ӕмӕ дын иу зарӕг зарыдтӕн, охына, зӕгъгӕ, ӕмӕ дын ӕй райдыдтон гитарӕмӕ гӕсгӕ. Ныр гитарист райдыдта цӕгъдын, мӕ дын нызарыдтӕн охына. Мӕ дарддӕр куыд у, уый нал хъуыды кӕнын. Аллах, зӕгъын, дарддӕр куыд у, цыма мыл мӕнӕ исчи тӕвд дон бапырх кодта, фӕхудинаг, зӕгъын дӕн, дарддӕр цы кӕнон. Мӕ гитаристы фӕрсын, зӕгъын, нӕ хъуыды кӕныс дарддӕр куыд уыди? Мадам, нӕ. Мӕ ма иу цалдӕр уысм афтӕ хъуыды кодтон, ме стӕй ӕрхъуыды кодтон, мӕ йӕ азарыдтӕн. Фӕлӕ мах концерттимӕ ирон театры цас диссӕгтӕ иу ӕрцыдис. Римӕ, хъуыды ма кӕныс, иу хатт мӕ Хъахъхъӕдурмӕ куы ацыдыстӕм. Нӕ компьютер цыдӕр кодта. Ныр зал йӕ тӕккӕ дзагӕй. Хъалмӕ кӕсы, кӕд райдайдзыстӕм. Компьютер фехӕлди, Русик цыдӕртӕ архайы, цыдӕртӕ архайы, мӕ нӕ уайы. Мӕ куыд кӕнӕм, ныр нӕ ӕмдзагъд кӕнын цы дон, зӕгъгӕ, райдайут, райдайут, райдайут. Мӕ стыхстыстӕм мах дӕр. Йӕ бон кӕмӕн куыд уыди, афтӕ архайдтам, стӕй уалынмӕ нӕ компьютер дӕр скуыста, уӕд концерт ацыди дарддӕр. Искуы куы фӕбадӕм, уӕд дын театры кой райдайдзысты. Зӕгъӕм, афтӕ адӕмты хсӕн нӕ, ӕмӕ уый ӕдзухдӕр цымыдис фӕкӕсы. Ӕмӕ дын райдайдзысты хабӕрттӕ дзурын, къухтӕ-къӕхтӕ кӕуыл бафтауынц, ахӕм хабӕрттӕ. Уӕлдайдӕр Ирыстоны мидӕг Бибойы тыххӕй бирӕ анекдоттӕ, бирӕгъты Къостайы тыххӕй, Цихиты Майырбег. Сылгоймӕгты тыххӕй никуы фехъуы, фӕлӕ нӕлгоймӕгты. Ерма уый фӕстӕ ӕрхъуыды кӕнынц Тӕбӕхсӕуты Балойы, кӕм ӕрхъуыды кӕнынц, ахӕм Хуырымты Уырызмӕгы, Хъалыгаты Федя, Цихиты Майырбеджы. Ӕмӕ цасдӕр рӕстӕг-иу загътон, афтӕ нӕ уыди. Стӕй фӕстӕ бамбӕрстон, мӕныл не ууӕндынц. Йе рцӕг сӕхӕдӕг куыд бахъуыды кодтой, афтӕ ӕвӕццӕгӕн растдӕр у, зӕгъгӕ. Ӕмӕ зын йемӕ афтӕ уыд. Фӕлӕ ӕз ӕдзухдӕр фӕзӕгъын, театрдзаутӕ нӕ уарзынц. Ӕвӕццӕгӕн, уыцы анекдоттӕ кӕнӕ цаутӕ дӕр уый тыххӕй фӕдзурынц, уымӕн ӕмӕ сӕ фӕнды. Ӕз дӕр баст уыдтӕн уыцы диссаджы артистимӕ. Мӕ алчи дӕр йӕхи нымайы, ома ӕз федтон, ӕз ӕй фыццаг фехъуыстон. Мӕнӕ ӕппӕты, ӕвӕццӕгӕн, зындгонддӕр цау у Сихиты Майырбегыл шампайнаг куы бакалдиот. Ӕмӕ йӕ цал хуызы нӕ фехъуыстон, мӕ мын йӕ чидӕриддӕр дзырдта, алчидӕр загъта, ӕз уыдтӕн уый. Шампайнаг сырхсӕн ыз балхӕдтон, ӕмӕ буфетмӕ ӕрцыдис Сихиты Майырбег, ома афтӕ иу цалдӕр, иу дӕс адӕймагӕй дӕр фехъуыстон. Ӕмӕ уый, ӕвӕццӕгӕн, хорз у, уымӕн ӕмӕ алкӕй дӕр фӕнды, ӕвӕццӕгӕн, театрдзаутӕй театр чи уарзы, фӕнды сӕ, цӕмӕй баст уа, ӕвӕццӕгӕн, ирон театримӕ. Йӕ русы фӕлтӕр чи уыдысты, уыдон ӕндӕрхуызон уыдысты, ӕмӕ уыдон аххос, стӕй мах аххос дӕр нӕу. Рӕстӕг йӕхӕдӕг ӕндӕрхуызон уыди. Чи зоны, ӕрмӕст артисттӕ нӕ, фӕлӕ царды мидӕг дӕр куыддӕр хъӕлдзӕгдӕр уыдыстӕм. Хъӕуты чи царди, горӕты. Ирма абон фӕндыримӕ рацу, дӕ кӕрты дуармӕ сбадмӕ зӕгъ, уӕлӕ рау фӕндырӕй цӕгъды, нӕ? Уыцы рӕстӕг та, ӕвӕццӕгӕн, ӕндӕрхуызон уыди. Мӕ хъазӕн митӕ дӕр фылдӕр уыдысты, ӕвӕццӕгӕн, кӕрӕдзиуыл фылдӕр ууӕндыдысты. Ам уыдис спектакль Азаума Таймураз, ӕртыккаг премьерӕ уыди, нӕ хъуыды кӕнын, Светӕ хъазыди Томан, уый дӕр нӕ хъуыды кӕнын. Фӕлӕ зонынӕй бирӕ адӕм ӕрбаластой, спектакль уӕйгонд ӕрцыдис. Хъӕутӕй ӕрбацыдысты. Хъӕутӕй ӕрбацыд. Иу ӕхсӕз автобусы. Фӕлӕ сӕ хъӕуӕй раластой, кӕцы хъӕу, уый дӕр зоны, фӕлӕ йӕ барӕй нӕ зӕгъдзынӕн. Сӕ раластой ӕмӕ уый размӕ уыдысты. Нарты хъӕуӕй. Парчы дӕр уыдысты, Стӕй фӕстӕ уыдысты Владикавказы рестораны, ома, дам, аходӕн бахӕрӕм. Стӕй фӕстӕ спектаклмӕ ӕрбацыдысты, мӕнӕ ацы залы, йӕ тӕккӕ дзаг адӕмӕй. Ӕмӕ хъазыдыстӕм, нӕ бон куыд уыди, афтӕ хъусын залӕй хӕкъуырцц кӕуын цӕуы. Ома сӕ зӕрдӕтӕ суынгӕг сты, тынг фӕкуыдтой. Азаумӕ Таймуразы. Азаумӕ Таймуразы, мах дӕр нӕхи амардтам. Иу ныхасӕй, къухымдзӕгъд фӕстӕ сценӕмӕ иу дыууӕ адӕймаджы схызтысты ӕмӕ арфӕ кӕнынц мӕнӕ уыцы хъӕуы номӕй стыр арфӕтӕ кӕнӕм хорз нӕ фӕкӕуын кодта зӕгъгӕ загътой зӕгъыс хъӕуы ном Хуымӕллӕгӕй. Ермадзы исты хъӕуы дын зон. Фӕлӕ хорз нӕ фӕкӕуын кодта, ай уӕ цӕрӕнбон бирӕ хорз. Ерманын Баллаты Володя Медойты Света куы азариккой, уӕд ахӕм разы ацӕуиккам ардыгӕй. Валера, растӕй нӕ дзурыс. Зӕй афтӕ Ердам нын нӕ зӕронд ӕгъдӕуттӕ дӕр рымысын кодтат. Херма, дам нын Бедоевамӕ Баллаев куы азариккой. Мах уым адӕймаг ба загътаид, мӕ хорзмӕ Бекъойты Розӕ дӕр сценӕ уыди, фхӕрӕн сӕ нӕ уыди, фӕлӕ ома не мбал нӕ загътам. И абон, дам, театры не сты, мӕ, дам, ын нӕ зардзысты, зӕгъгӕ. Уый адыл занавес сыхгӕдтам, уый адыл фӕци фембырд. Валера раст зӕгъы. Адӕм фӕфӕнды бирӕты, ӕз йемӕ банызтон, ӕз йемӕ уырдӕм ацыдтӕн, иу сау ахӕм уыдис ӕмӕ чызджы мардмӕ базыстам, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Ӕмӕ нӕ хибарӕй сбадын кодтой ӕндӕр хӕдзары, кӕйдӕр хӕдзары. Ӕмӕ хистӕртӕ иу дӕр уым уыдысты, ӕмӕ мах дӕр сбадтыстӕм, Саламты Къола дӕр уым бады. Ӕмӕ немӕ иу бахаудис джызӕйлаг. Ӕмӕ иу дыууӕ куы анызта, уӕд ацы артисттӕ диссаг сты. Дон диссаг сты. Уӕлдайдӕр Къола Саламты. Ӕз дон ацы сахат райсомӕй базары цур ламбылдтӕн, мӕн афтӕ, цом ма къула фӕйнӕ сӕн аназӕм. Мы пъадвалмӕ ныххызтыстӕм, мӕ фӕйнӕ сӕнан стӕм. Ныр Къола уым. Къола уым бады, да. Стӕй мӕ къухыл ныххӕзи, иу ма райс. Фӕйнӕ дам нын не сфаг и. Мӕ ма мын дыууӕ райсын кодта. Мӕ мах кӕрӕдзимӕ ракӕс-бакӕс кӕнӕм. Ӕмӕ йӕ чи у, Галавтолик кафты. Къолай дам хорз ӕз дӕ цытӕ дзурын ӕз? Ӕз нуан базар ас сагъатыл. Ӕртӕ сӕнадыстӕм. Мӕ мам иу райсын кодта. Цыппар уыдысты. Мӕ дам мын та чи у? Мынӕй? Мӕ куы нӕ зонын. Къолайӕ, къола ма уыд. Ай дам это чи у? Мынӕй? Мӕ нӕ зонын. Ай дам саламты къола уӕдӕ са. Ӕмӕ цыма дымгӕ хаста, дымгӕ фӕгӕпп кодта ӕмӕ федте. Уыцы лӕджы чидӕр фӕсайдта. Уый сымах нӕ сайдта, фӕлӕ уый чидӕр фӕсайдта Къолайы номӕй. Ӕвӕццӕгӕн. Балхӕнын кодта. Сӕлбиты Аким кино истам, 11 фыстӕджы Хуыцаумӕ, ӕвӕццӕгӕн, Сагатомӕ авто. Ӕмӕ ӕз уӕд райдыдтон нырма театр кусынмӕ. Ам дынджыр автобусыл сӕмбырд кодтой, ма цӕдӕм дзы хъӕумӕ, фӕцӕуӕм уырдӕм. О, Дӕргъӕвсы мӕ чындзӕхсӕв дзы ну, гал аргӕвстой, фынгтӕ сӕвӕрдтой. Хъӕуы хистӕрмӕ фӕдзырдтой, ме зонгӕ дӕр нӕ кодта, цы и, куыд и. Мӕ хистӕрӕн сбадын кодтой, нӕ? Ӕмӕ та агуывзӕ райсы, мадам, ой, нӕ кадджы Хуыцау, табу дӕр, мадам, стоп камера! Маталаг куыд стоп камера, маталаг ӕрбадти ме не мбар. Можно? Знаешь, это Хуыцау, мӕнӕ абон сӕ хӕрӕмбырд стӕм, мадам, стоп! Ау, хӕрдӕм дам кино исын машин, дам чындзӕхсӕв машин стут. Фӕлӕ кӕсы мӕ дын чындзы ракӕнын цыма иу хатт Сурен къухылхӕцӕгмӕ йӕ зӕрдӕ хсайы фынгмӕ. Мӕнӕн та афтӕ кӕнынц, ды та дам хӕрзисӕг уыдзынӕ, хӕрзисӕг. Мӕ ӕз Лактемырмӕ балыгъдтӕн, Лактем. Мӕ зӕн цы ныхӕстӕ дзурын хъӕудзӕн, зӕгъ-ма, зӕгъы мын. Мӕ айдӕр гыццыл текст нӕ бацамыдта, фӕлӕ дӕргъӕй-дӕргъмӕ текст, нӕ, дам, фарн, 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 каркау бӕдулджын, арсау хъӕбулджын, ӕмӕ йом авд. Ныр чындз ракӕнын сурӕг къухылхӕцӕг рацӕуы, ӕмӕ в кадр входи. Ма дӕр кадрмӕ бахстдӕр, ӕмӕ мӕ къухы цыдӕр хъилмӕ зӕн фарн, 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 каркау бӕдулджын, арсау хъӕбулджын. Хорз хъӕбул, хорз, хорз, мӕ та Мӕ та ацӕуын мӕ хъӕумӕ та дыз фарн, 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 авд лӕппуимӕ иу цъӕхцӕст уыдам. Хорз хъӕбул, хорз, хорз, мӕ та ныссаг акӕн, мӕ та зӕн фарн, фарн. Ныр ам фынгтӕ хӕрд фесты, мӕ нӕ Аким мӕ дзуры, нӕ дам ӕмбарын, ацы кинойы дам алчи йӕхицӕн рольтӕ кӕны ви. Уый цӕуыл дзурӕг у? Уый ууыл дзурӕг у, ӕмӕ раздӕр театрдзаутӕ чи сты, уыдон дӕр уыдысты рӕстӕг сын фылдӕр уыди. Советон рӕстӕджы иу куысты куыстаид адӕймаг, ӕмӕ ахӕм мызд иста адӕймагмӕ ратӕх-батӕх кӕнынӕй нӕ хъуыди. Ӕмӕ кӕрӕдзимӕ дӕр хӕстӕджытӕ къабӕзтӕ кӕрӕдзимӕ дӕр фылдӕр цыдысты, уарзондзинад дӕр фылдӕр уыди, бастдзинад дӕр фылдӕр уыди адӕмы хсӕн, театрмӕ дӕр арӕхдӕр цыдысты сӕ къабӕзтимӕ, сӕ хӕстӕджытимӕ. Театр дӕр уарзондӕр уыди, уымӕн ӕмӕ рӕстӕг фылдӕр уыди. Ныр та интернетӕй зӕгъай, телевизорӕй зӕгъай, иууылдӕр адӕймагыл цӕмӕй йын цӕмӕй адӕймаг телевизормӕ кӕса, ахӕм сайӕн митӕ йын кӕнынц. Интернет дӕр уӕдӕ алы хуызы сайӕн митӕ кӕны. Ӕмӕ махмӕ та цӕуынц ӕцӕгӕйдӕр театр рагӕй чи уарзы ӕмӕ ӕнувыд чи у, ӕмӕ йӕ зӕрдӕ чи нӕ сивта ирон театрыл, стӕй ирондзинадыл, уыдон уӕддӕр махмӕ цӕуынц ӕмӕ тынг арфӕ кӕнын. Стӕй Тамерлан кӕстӕр фӕсивӕд се ргом кӕй раздӕхтой театрмӕ, йӕ уый цӕййаргъ у, уый бирӕ йаргъ у. Ӕмӕ сӕ цӕрӕнбон бирӕ уыд. Арӕх афтӕ дзурын райдайынц, мӕнӕ уӕды театр, уӕды цӕг театр уыди, ныр та ма цӕй театр у, зӕгъгӕ. Мӕ уын раст куы зӕгъон, уӕд мын ахӕм зын вӕййы, ӕмӕ йӕ куы бафӕрсай, ӕмӕ рӕджыты та театры кӕд уыдтӕ, зӕгъгӕ. Ӕмӕ дзы рӕсугъди рагӕй дӕр нал уыдтӕн, иу 20 азы размӕ. Уӕд куыд хатдзӕгтӕ кӕныс абоны театрӕн, цы дзы у хорз мӕ дзы цы у ӕвзӕр, кӕд мӕ дӕхӕдӕг 20 азы театры къӕсӕрӕй не рбахызтӕ, уӕд. Мӕ уымӕ гӕсгӕ уӕды театр дӕр, абоны театр дӕр ӕмӕ фидӕны театр дӕр, ӕвӕццӕгӕн, уыдзӕни хорз, уыдзӕни рӕстӕмбистӕ. Алы дугӕн дӕр ис йӕхи домӕнтӕ. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, алчидӕр йӕхиуыл куы куса. Ӕрдзӕй йын цы курдиат лӕвӕрд и, уый ӕнӕвгъауӕй куы лӕвар кӕна, уӕд мӕмӕ гӕсгӕ алы куыст дӕр уыдзӕни зӕрдӕмӕдзӕугӕ. Ацы дӕсныйады баззайынц ӕрмӕст фанаттӕ. Мӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй уыцы фанаттӕ театрӕн фылдӕрмӕ фылдӕр кӕной. Нӕ театрдзаутӕн та мӕ зӕрдӕ зӕгъы арӕхдӕр, цӕмӕй цӕуой театрмӕ ӕмӕ чидӕр загъта йӕ дӕнцӕгтӕ хатдзӕгтӕ ма кӕной, адӕмы дам-думтӕм ма хъусой, фӕлӕ сӕхӕдӕг ӕрбацӕуой ӕмӕ феной, цы дзы у хорз, цы та у ӕвзӕр. Бахатыр мын кӕнут, кӕд мӕ бон афтӕ рӕсугъд зӕгъын нӕ уа, нӕ хистӕр фӕлтӕрӕн сӕ бон куыд у, уый тыххӕй ма махӕн нӕ бон афтӕ рӕсугъд хъуыды кӕнын нӕма у. Нӕ бон цы уа, уый кӕндзыстӕм, цӕмӕй махӕн дӕр уа афтӕ рӕсугъд дзурын нӕ бон. Фӕлӕ нӕ бӕллицтӕ гыццыл, гыццылгай нӕ къухты фтынц. Уый тыххӕй ма йе рнӕм цы ролтӕ уыдонмӕ артист ӕнӕхъӕн фӕндаг фӕкӕсы, фӕлӕ йӕм не рхауынц. Ӕмӕ стыр бузныг Хуыцауӕн, стыр бузныг режиссертӕн, нӕ разамонӕгӕн, нӕ бӕллицтӕ нӕ къухы кӕй фтынц, уый. Нӕ сӕйрагдӕр бӕллиц, ӕвӕццӕгӕн, уыд театрмӕ ӕрбацӕуын, ӕмӕ Хуыцауӕн хорз ӕмӕ ам стӕм. Мах тынг разы стӕм нӕ кӕстӕртӕй. Тынг зӕрдиагӕй кусынц. Ис сӕм ӕгъдау, ис сӕм ӕфсарм. Мах афтӕ ма банхъӕлӕд кӕстӕртӕ, Валера раст нӕ зӕгъын? Афтӕ ма банхъӕлӕд, ӕмӕ мах ницы уынӕм, мах алцыдӕр уынӕм. Мӕнӕ мӕ фарсмӕ бады нӕ разамонӕг, уый дӕр кӕстӕртӕм хауы. Сомбон театр уыдоныл ӕрлӕудзӕнис. Ӕмӕ афтӕ куы фӕзӕгъынц, театр, дам, цы уавӕры уыдис, цы уавӕрмӕ куыд ссӕуа, йӕ уыцы ныхас мӕм вӕййы хъыг. Мӕнӕ растӕй загътой, алы рӕстӕгӕн дӕр йӕхи домӕнтӕ ис. Интернеты тыгъдад чи у, уый иуцасдӕр рӕстӕг бацахста Уанеаты Валерӕ, цӕмӕй йе мдзӕвгӕтӕ кастӕй. Ӕмӕ абон дӕр нын уыцы фадат куы саккаг кӕнид. Бахатыр кӕнут, раст зӕгъгӕ, бынтон цӕттӕ нӕ уыдтӕн, фӕлӕ бацархайдзыстӕм. Хетӕгкат Къостайы ӕмдзӕвгӕ «Хӕрзбон». Ифтонг хызынӕй, лӕдзӕгӕй, ӕрчъитӕй. Скодтон уӕрдӕхӕй дзыхъхъыннӕуӕг рон. Ис ма цыдӕртӕ мӕ кӕрцы фӕччиты. Дард у мӕ фӕндаг, зӕгъын дын, хӕрзбон. Рагӕй мын ацу дӕ цӕстӕнгас цуры, рагӕй дӕ кодтон мӕ уындӕй тӕрсын, зонын дӕ зӕрдӕ куыд ризы мӕ цуры, хъусын ныр дӕр ма йӕ сусӕг хъӕрзын. Еныр хӕрзбон, мӕ хур. Нал мӕ уындзынӕ. Дардмӕ дӕ хӕдцуйӕ мацыуал дом. Райсом мӕ цӕстӕнгас ферох кӕндзынӕ, Ферох кӕндзынӕ иннӕбон мӕ ном. Чи зоны, искуы рывта дӕ зӕрдыл иунӕджы сагъӕс мӕгуыры бӕллын. Чи зоны, искуы куы уайа дӕ цӕстыл уазал ӕхсӕвты фӕндагыл мӕлын. Ма-иу фӕтӕрс чызгай, ахӕм фыдфынтӕ дардӕй дын амонд хӕсдзысты уӕддӕр, исчи та исы йӕхимӕ дӕ рынтӕ, исчи дын хъары нывондӕн йӕ сӕр. Хонын ӕмбалӕн мӕ фыдбылыз мемӕ, тагъддӕр мӕ балцӕн йӕ фӕстаг кӕрон, уый фӕндарастӕй кӕд ссарин ӕз йемӕ. Ма фӕфӕсмон кӕн. Хӕрзбон у, хӕрзбон. Бузныг, Валера. Стыр бузныг. Кӕддӕр Гӕдиаты Секъа фыста, Цъиу дӕр ма йе взагыл сыстауы йӕхи, махӕн та не взагыл фӕхӕцӕг кӕм и. Гъемӕ мӕнӕ махмӕ ис ахӕм бӕллиц, цӕмӕй нӕ театрдзаутӕ залы куы фӕбадынц, уӕд цӕмӕй ӕнӕтӕлмацӕй спектакльмӕ кӕсой, уый у не стырдӕр бӕллиц, раст нӕ дзурын? Бӕргӕ, тӕхуды. Тӕхуды ахӕм рӕстӕг куы рцӕуид. Ӕмӕ не взагыл иумӕ куы фӕхӕциккам, нӕ? Ӕмӕ театрдзаутӕ чи рбацӕуа, зал йӕ тӕккӕ дзаг бауӕд, нӕ? Афтӕмӕй иу наушник дӕр ма райсӕд ма чи, нӕ? Афтӕмӕй цымыдисӕй кӕсӕм. Нӕ театр ма уникалон уымӕн у, ӕмӕ ӕрмӕстдӕр ам дзурӕм иуылдӕр ирон ӕвзагыл. Ирон ӕвзаг ӕрмӕстдӕр ам ис. Ахуыр кӕнынмӕ дӕр ардӕм куыд цӕуой, ныхас раст куыд дзургӕ у. Хе-ю не стырдӕр бӕллиц, мах, махмӕ дӕр ис бӕллицтӕ. Мӕ курӕм нӕ Ныфс мӕ театрдзауты. ис, кӕй уыдзӕн уый. Сау зӕгъӕд. Рольтӕй ӕвзӕр нӕ вӕййы, нӕ? Иу рӕстӕг рынчын уыдтӕн, ӕмӕ уыцы рӕстӕг та куыстам музыкально-поэтический композицийыл, йӕ режиссер Рита Рамонты. Ӕмӕ ӕрбацыдтӕн ӕмӕ зӕгъын, Рита Николаевна, бахатыр кӕ, фӕлӕ абон мӕ бон нӕу ӕмдзӕвгӕ радзурын. Мадам, очень хорошо. У нас мебели нет, постоишь как мебель. Мӕ зӕгъын, конечно, зӕгъын, уӕдӕ. Ӕмӕ ацыдыстӕм ӕвдӕймаг скъоламӕ, уым та мӕ цоты ма ахуыр кӕнынц. Цымӕ ӕнхъӕлдтой, ӕртӕккӕ нӕ мад рацӕудзӕни ӕмӕ ӕмдзӕвгӕ рацӕудзӕн. Мӕ фӕлӕудтӕн, мӕ фӕстагмӕ та поклон ӕмӕ тынг дзӕбӕх куыд вӕййы, афтӕ. Цалдӕр боны рӕстмӕ та нӕм выезд скъоламӕ, ӕмӕ та мӕ бон дзурын нӕу. Вӕййы афтӕ дӕр, Зоя. Мӕ зӕгъын, Рита Николаевна, мӕ бон та нӕу, мадам. Так, ширмӕ та нӕм нӕй, ширмӕйы бӕсты уыдзынӕ. Мӕ зӕгъын, хорошо. Уый цӕмӕ гӕсгӕ зӕгъын, гъер мӕ бон кӕд дзурын нӕ уыди, уӕддӕр тынг ӕхсызгонӕй лӕудтӕн, уымӕн ӕмӕ мемӕ чи кусы, уыдон ӕз бирӕ уарзын. Фылдӕр та мӕнӕ поэтикон ӕгъдауӕй ӕмдзӕвгӕтӕ куы фӕдзурӕм, уый, ӕвӕццӕгӕн, у мӕнӕ мӕ слабость кӕй фӕзӕгъынц, уый. Ӕрӕджы нӕм ӕмбырд уыди, дзӕбӕх афтӕ ӕрбамбырд стӕм. Мӕ уӕддӕр афтӕ загътон, зӕгъын, алчидӕр йӕхиуыл куы куса, зӕгъӕм, рольтӕ дын нӕ дӕттынц, фӕлӕ ӕмдзӕвгӕтӕ дӕхӕдӕг куы ахуыр кӕнай, уӕд уый дӕр нӕ профессийы у. Иу ныхас ма зӕгъон, ӕз та дыгуронау дзырдтон ӕмдзӕвгӕ, ӕмӕ мӕ тынг фӕнды йӕ бакӕсын ӕмбӕлы. Гурджибейти Блашка Къоста. Ка дин не скӕндзӕнӕй кадӕ, ка дин нӕ ратдзӕй ӕгъдау, ка сдзурдта ниййергӕй нӕ мадӕ, е взагмӕ доййау. Тари гъӕуаггин чирагъӕй скодтай дӕ мӕтӕ дӕ уаргъ, Фӕйхастай ӕнцондӕр рагъи зонгӕ ин ӕвӕзи ӕйаргъ. Райбыл игурдтай фӕндури пахампарӕн ин сувӕллон. Фӕсмӕрунцӕй хонх, будури, Ирӕ ӕма Дигорӕ дӕ ном. Нӕ инуй дӕ хӕстӕгмӕ нӕ цӕстӕ, игъосуй дӕ изолмӕ нӕ гъос. Арфӕгондӕй дин нӕ бӕстӕ мизди ӕрветуй ӕ боз. Алы райсом базырбастӕй Афтӕ тынг кӕуа фӕсиды урс бӕлон. Урс бӕлон куы нӕуал мысы арвы цъӕх. Оххай, мӕ бон, уӕд цы кӕнон, уый мын зӕгъ. Амондӕй мын ныфс куы вӕрдтай, уӕд кӕм дӕ? Мидувӕрдӕй баззадысты разгӕмттӕ. Разгӕмттӕ фӕтӕн камари ме взист рон. Мемӕ кӕуынц алы хсӕв дӕр, алы бон. Эх, чызджытӕ, цымӕ ацы зарӕг кӕй зӕрдӕйы рантыст, уый цымӕ тынг бирӕ уарзта. Эх, чызджытӕ, цымӕ нӕ кӕмӕ цы амонд кӕсы. Амондӕй мын ныфс куы вӕрдтай, уӕд кӕм дӕ? Итувӕрдӕй баззадысты разгӕмттӕ. Кӕд ма уӕ искӕй исты зӕгъын фӕнды? Иу ныхас ма мӕ фӕнды зӕгъын, ӕр Мӕскуыйы ис бирӕ театртӕ. Малый театр чи у, уый та цӕмӕдӕр гӕсгӕ хонынц хранитель традиций русского театра, хранитель русского языка литературного. Зӕххы къорийыл ирон театры йеддӕмӕ иу театры йеддӕмӕ нӕй. Ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй мах чи стӕм, мӕнӕ ныр чи кусы театры, уыдон раздӕры традицитӕ ӕмӕ абоны ног театры улӕнтӕ уыдон баиу кӕной. Нырыккон театртӕ фылдӕр се змӕлд у, сӕ цыд у шоу-программӕмӕ. Ӕмӕ нырыккон мадзӕлттӕй дӕр пайда кӕнын хъӕуы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Фӕлӕ нӕ традицитӕ чи сты, бындур чи вӕрдта, уыцы традицитӕ чи сты, уыдон та сты цы ирон ныхас. Библийы хуымӕтӕджы фыст нӕй «В начале было слово», ӕмӕ ирон сыгъдӕг ныхас, ӕцӕг ӕнкъарӕнтӕ, ӕцӕг хъуыдытӕ, ӕвзаг ӕмӕ хъуыдытӕ куы уой, уӕд театрдзау дӕр немӕ уыцы ӕнкъарӕнты уыдзӕн, немӕ уыцы хъуыдыты уыдзӕн, ӕмӕ абон цӕуыл дзурӕм, уый та ис, адӕмы зӕрдӕ цӕуыл рисы ӕмӕ адӕм цӕуыл тыхсынц, уый хъуамӕ ахӕм сценӕйы уыной, театрӕй хъуамӕ цӕуой хуыздӕр ӕнкъарӕнтимӕ, рӕсугъддӕр ӕнкъарӕнтимӕ, ныфс сын хъуамӕ дӕтта театр, зӕрдӕрухсӕй цӕуа ардыгӕй. Уый у махӕн нӕ уӕлдӕр хӕс ӕмӕ уыцы хӕсимӕ куыд кусӕм, алчидӕр йӕхимӕ уыцы хӕс куыд иса, уый та нын Хуыцау не скӕнӕд, Хуыцау саккаг кӕнӕд. Еуыл алчидӕр мӕнмӕ гӕсгӕ ӕмразы у. Нӕ абоны фембӕлд кӕронмӕ ӕрхӕццӕ ис. Мӕ уын зӕгъын стыр бузныг, кӕд ма уӕ искӕй исты фӕндыди зӕгъын, уӕддӕр ӕй фӕцыбыр кодтон, чи зоны. Дӕуӕн зӕгъӕм бузныг. Тынг хъӕрмуд фӕбадтыстӕм. Бирӕты ӕрхъуыды кодтам. Ирон театр та куыд ын уыдис ивгъуыд рӕстӕг, афтӕ йын нырыккон ӕмӕ Хуыцау зӕгъӕд, уыдзӕни йӕ фидӕн.